Karbi Anglong arat atum chini pakka nangji labangke je jongjung mane jongsi alongle chiri kep ba chiri pharo isi do pulote, halaso jongjung keklemji aphan alangtum aphan achiri ta akejoi piji. Lapen anparta me laso bap kachitiki aphan alangtum ahin pen dak ke chiri isi pen alangtum suri kep nangpiji, hectare isi pulote alangtum chiri thom lo, acre abang chiri thom lo, laso abangke alangtum suri thomkep nangpiji. Lapen anpar ke achili abangke akejoi si pipo, lapen ke laso abap ke alangtum si namponpo. Lasi namponpo, lapen ke Karbi Anglong ilitum theklonglo hanso kheti pen ta ilitum klemlo, chiri isi ke ilitum hanso along ke ilitum longnei ta suri nerkep ningkan isi pen, lapen ke arphek le klem pu ta itum ningkan isi pen ke suri sirkep si long, lapen sok jongsi tiki pulote chiri isi pen ke-ongnei lo, mon kre-hini, mon kre-thom. Lasi la-an ke suri kep bak si longji. Seta hala abangke ilitum laso abap abangke ningkan isi pen si ilitum betai kethom abap abang rot me, lapen rotdet pen aphi lake alangtum si ponpo abangke. Na alangtum si vang pen truck pen ponpo, alangtum si hala factory along epon. Lasi Karbi Anglong arat atum kachotiki arat atum abangke lake pen ana le doji, lapen ke itum sa le kachotiki ason lo. Sa le kachotiki atum, aso so sa kachotiki atum, halatum ke pen ana le do. Alangtum factory jordampo, lapen jor pen alangtum pen ana le do, jongjung ale do. Lasi alangtum katiki ke amethang jongjung tikipo alangtum, alangtum Reliance atum ta tikipo, pen factory ta dopo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ta mene itum longle kepiji abangke. Jitu niki border areas kepiji. Kepiji pusita nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ta dak aningkanvang chiri isi pen suri kep kep ake komnei ta longji. Ake komnei lo la. Suri kep. Nelitum nanta lamdon chetokde lang, MOU sign selang, lahai paper box nelitum nanta avelang, council pen lasi kol kachingvai dothulang, laso chingvai dolo lamdon chetoklo pulote ladak ko-an mak longji seta. Non Andhra Pradesh asor aphan kepi ke, hadak abangke alangtum ke chiri isi pen suri pho. Seta ilitum aphan ke chiri isi pen suri kep nangpiji alam do, lapen itum lamdon chetokde lang, lapen aparta along tahai. Lapen anparta dak Boreng avarsai, halaso Boreng avarsai ta dak ke 100% si dak atum si long. Dak keklem un atum ke. An abangke dak si 100% Boreng avarsai ta dak local atum si longpo, lapen Inglong aso atum si longpo, Inglong arat atum si longpo, lake dak Karbi Anglong arat atum si Boreng avarsai longpo. Acha, sir. Laso ke prapjin pon ilitum, la prapjin pen itum la the pini la political party kedo-an, lapen anparta, lapen organizations kedo-an, students organization, lapen ke social organizations, lapen ke women organizations, lapen political parties, lapen ke ako intellectual atum an pini chetongdaplo, lapen abarim MP Doctor Jayanta Rongpi pen chenglok, Horen Sing Bey pen chenglok, la present MP, lapen ke Amarsing Tisso kehailo, lapen MLA atum an ta do-etlo, EM atum ta do-etlo, MAC atum ta do-etlo, board chairman atum ta do-etlo, lapen ne abangke chekroi sarlo, lasi nelitum adim ta langdamji, survey kudam nang laso office nangtum nang chini. Acha, sir, isi question, mane ilitum Karbi akhei ke kaita influx ke phere dopik, non do lasi laso influx. Lalo ke lake vanvelo ta ke. Lasi kekhang mane ason interstate border ahut abangke Miya atum si dokoklo, nangtum chinilo, dak ke Langkaijan ke betai hini eviction lo 1671 houses. Second abang eviction kurilo, nangdokok latum 1522 houses. Lasi la dokok ta don doni nangdo. Lasi laso influx kechekji aphansi ladak abang keklem. Chalo, sir, thank you. আমি ইয়াত ৰিলায়েন্স কোম্পানী ইয়াত আমাৰ ইয়াত বায়'টেকত ইয়াত খেতি কৰিবৰ কাৰণে প্ৰস্তাৱ আনিছে। সেইটো আমি সকলো দল সংগঠনৰ লগত আমি আলাপ আলোচনা কৰিছোঁ ইয়াত। আজি political party, non political party, আৰু student organisation, civil organisation আৰু উইমেন অৰ্গেনাইজেশ্যনছ আৰু লগতে ইণ্টেলেকচুৱেল সকলো দল সংগঠনৰ লগত আমি আলোচনা কৰিছোঁ। আজি আলাপ আলোচনা কৰি ফাইনেল সিদ্ধান্তটো লোৱা হৈছে যে ইয়াত আদৰণি কৰিছে, সকলোৱে আদৰণি কৰিছে ইয়াতে এই যিটো নেকি মেইনটো এইটো নেপিয়াৰ্ছ গ্ৰাছটো মানে ঘাঁহ ৰুব, এই ঘাঁহৰ পৰা biotech gas product কৰিব। সেইটো সকলোৱে ইয়াত আদৰণি কৰিছে। কাৰ্বি আংলং দল সংগঠনে ইয়াত আন্দোলন কৰিছে। আজি সিদ্ধান্ত কৰা হৈছে যে তেওঁলোকৰ welcome জনাইছে। আৰু বেলেগ কাৰ্যসূচী নাই, সেইটো কথাই আলোচনা। Sir, Arleng, Arleng, sir.